Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa nebigori. Aa mbuya mono omwanche omorigereria nkagerete Obwate engaki engiya, aye neamate yao nkabue ase more na omoroberi mwaganyete mono omoroberi bwe chigosori na Captaid 001 Ndemo Steven ime ya Ndizi TV nigo nochanyete gochaka bene amang'ana amange akorekanire ase enkoyo togochaka na gusia aiga abwo ase omonye omogosori twabwate omokoro gose omworokia omonene bwe timu ya Shabana emiaka emekoro John Champion anyarete gotugutu rituko ria igoro ase enka yaye ensemo ya Nyamataro, na gati y'ebita ebinge biria biakorekanire amo netimu ya Manchester United konyara goika orurero netimu ya Everton egori eyemo ase rigena ri'esagero nimaete nobororo obonge esabato teri ba Manchester buna inche korende nabo enkoyere nabo okobua onyare kobuu gose onyare koenda makari korende amange akorekanire tobe komo komo gochakera bono iga mpaka omoerio tosange amange aria akorekanire ase ebitii. Rero iga omogeni tobwate ase estudio amenyekaine buna Evans Areba nigo are omworokia ase esukuru ya Cardinal Otunga Musocho na omworokia bw'etimu emekaine buna White Hat FC etimu korwa ensemo ya Nyamerako ekogosori ime ya Division 2 yanyara gochaka korende goikera bono iga mbaratwara gosori ende yonsi goikera bono iga ndake nabo onyara gokwania omorino agotebie ase ki motarachakire eligi inwe buna White Hat goikera bono. Mbuya mono ase ribaga Steve. Abanchwa abategereri na abakwaniri mwensi bairire buya. Otebire erieta riane buna nkorokwa, twarenge na ogosemeria ng'a ngochaka twarenge eligi ya division two mambia against Sportif Nyabururu, lakini tokanyora communication rituko ria igoro ng'a yabeire postponed, okorora ng'a confusion inche abe ororo over the other weekend ya tarehe tatu, bare gokwana about appointment of referees, so we accept the decision they have given and we wait and see ng'a nki gekobwatia. Ekero tobete kobwata ore gose egosori yaino erasikigwe mpaka ituko ki, niga togotebiwa buna gati echigosori chia division two chiare gokorekana ase orongo rwa Gusii, chinyinge chiabo ase chinchera ao ao chianyarire koba postponed. Igo ntobete korora okoigwana kwanyarire koba ororo gati ya baria bakoraa chigosori echio ekiombe kia Football Kenya Federation, FKF, ababwatani baye amo ne chitimu echio koeneki buna chitimu chia division two nkogenderera chire ne chigosori chiabo chiikerane ase chigosori chiria chikonyara gokorekana. Korende togochia gokwana gochia gokwana toramange amang'ana y'enkoyo, korende rituko ria igoro nigo oyore omonyankongo bw'egosori korwa orogongo rwa Gusii, abange bakomoroka buna tata bw'egosori y'orogongo rwa Gusii ase eng'encho nanyara koraa ebiegwa ebinge biabo Henry Motego, Totegu Babo Rashid, ogokina gw'etimu ya Shabana FC buna onyeroche iga nere ore gati ya baria abatang'ani pi gochaki Etimu ya Shabana FC oraire etimu ya Harambee Stars nigo ngokwanera omonya oyorenge omworokia omonene omekaine buna John Champion Ndibalema oyio onyarete koenigwa rituko ria igoro ase ensemo ya Nyamataro onyarete gokorekana na omorio akaenigwa ase enka yaye ensemo eria ya Nyamataro. Nakorentie oroboti orwo buna amang'ana arenge ase omoyega oye bwokoenigwa oyio abwatani be chigosori abange sana barenge ensemo eyio. Twende ensemo ya kabere ye studio tore buna amang'ana arenge. Kila siku ili Bwana hatimaye. Ase Nyabururu ase abange abasani neamate y'enko yanyara goteba buna John Champion Ndibalema nigo anyara gokora egasi engiya sana yogokinia ebiegwa na konyara kobirera aiga ase orongo rwa Gusii na Kenya ase obwagare goetera oboroki bwaye gose coaching. We are mourning a hero. Ase ekegusii igo tokorera risaense gete, risense. Inche omanyete John Champion is my model, nere ogerete ngachia korora ng'a tiga mbe coach. Twalusirie omonto totanyara konyora naende buna ere. Nere ochagetie omopira toratebe nere epila yachagetie omopira gusii iga iga. Bono togoteba pole sana ase efamiri, pole sana ase ekenyoro kia Nyabururu, no tore amo engaki eye y'ebirero. Champion nigo aiboretwe ensemo ya Kigezi, Uganda emiaka 53 na oyomo yaetire. Nigo ang'anyete gocha Kenya korigia chisemi abwo ase abegete enka yaye ensemo ya Nyamataro, ase konya amenyete goika ogosira kwaye. Kando na koba gati y'abachaki b'etimu ya Shabana FC, koorokia etimu y'abasae ya Harambee Stars nigo anyara gokinia ebiegwa bi'abagosoria abange. Igo nabo ngoteba na champion etari ere, anga timanyeti kende gionsi gekorete ki? Kegenderete kenyire iga. He was a very good coach, okochi otwanchete, otrainirie abange gusii, babeire bono abachezaji yaba Omotego, the late Nyandoro, babo Gikenyi, babo Saviour, na Regent bonsi bare iga iga, babo Rashid, babo Yobesh Chichief, na aba players bachire abake. Igo ase ensemo ya amang'ana 'omopira, na amang'ana a coaching, na amang'ana 'abanto baria batagete gokina ase ensemo ya emepira, togoteba ng'a twanyorire pigo kubwa sana. Baria baikerana ase omoyega oyio nigo barua amagomba abo gochia ase amate ya John Champion, abwo ase basabire eserekari kobeka emeroberio y'okomoinyora amo negasi eria akorete gosira chigosori. Naende champion nomwaki omopira orenge, omonto orenge omuya orenge kobundusa abana baito. Twasirire omosemia okobundusa abana baito. Na ase chinuti chirabe chinachitarere chia Gusii bachirende. Tware konyora enchera y'okoritainia erieta riaye ase okonemwa either estreet eyemo y'etaoni, gose aria ase amenyete, gose Nyamataro ase amenyete. Chinsa chi'amarogoba nigo John Champion aenigwe ase enka yaye ensemo ya Nyamataro. Nigo bono basabire eserekari na ababwatani be chigosori koeneki buna mbabwati aria onsi John Champion are kwegerera, eyio yare ogokina gw'enkoyo ase orogongo rwa Gusii na gokina egesaku kerache gi'enkoyo. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa aiga ase ensemo ya Nyaburure gotoka ime ya Kitutu Central Ward, Ebunge ya Kitutu Chache South ime y'Ecounty ya Kisii, erieta riane Ndemo Stephen. Nabo amang'ana arenge igo ensemo ya Nyabururu rituko ria igoro ase omoyega bw'okomoeni omogosori gose omonyankongo John Champion ensemo eria ase aboitwe buna Ndizi TV naintwe tokorwa pole yaito neng'ora gochia ase eamate yaye ebwate enka y'ensemo eria ya Nyabururu gose Nyamataro. Ande ake bono aye buna Evans Areba nimaete titwareti ngaki ntambe yokonyara go interact directly na John Champion Ndibalema korende kwanyorire omogano oye goetera emiaka ang'e 60 abeire actively ase enkoyo ya Gusii na Kenya ase obwagare. Ande ake ninki toranyare gwesomia gose oranyare gwesomia goetera obogima bwaye John Champion ase chigosori? Okay, igo ndatebe, ekero natemete korigereria ebiography yaye, Iga arenge omwalimu, lakini ase eng'encho ya commitment na passion for football agatiga obwalimu aga concentrate fully ase ecareer ya coaching. Elesson entang'ani tokorani korwa korwa ase are, egento tokoroka selflessness, gotiga egento keria gekogokonya egere okonye abande. Eki nakio egento ekenene ndoche tokorani korwa ase are, then two, ntobwate products baye. Rashid nimaete Rashid nare actively involved ase football, nabwate Olympic youth ago bring up abana abake ase omopira, Motego though not very much active lakini nore ecounty buna esports I think buna ecoach ya county etimu ya county. Egento nare gokwanera gia kabere tokolani korwa ase are, elesson enene sana, egento ekorokwa succession management. Inche ne ecoach inde, mambia na mambia inde nkorwa ndo. Have I prepared somebody to take over from me? Those are the biggest lessons inche ndoche na ndanyare gopick korwa ase omogaka oyo, naende tokomosabera ng'a anyare gotimoka buya na efamiri yaye enyare koba comforted. Chinsa chinde ekero okonyara koenda kera omonyanko buna oyo anyarire gosira, ribaga riaye nkorendwa rire buya neserekari na ebirengo bie chigosori buna kere Maradona anyarete korwa ororo, bono iga nde nekeene buna onyare koenda Ase ensemo ya Argentina oende Bueno Aires ensemo ya Argentina nabo okorora ribaga erio ritigire nomogosori oyomokaine buna Diego Maradona na gati y'abange sana ate ense buna eya Tokyo. Erieta eri Tokyo rikorwa korwa omominyoki ore kominyokera ense ya Japan emiaka emekoro erieta eri ritigete mpaka bono iga buna Tokyo omochie omonyene omochi omonene bw'ense ya Japan. Naki inki kebanete gekorwa ase abanyangongo buna aba nabange tobwate ase ense ya Kenya chikerakorwa ribaga riabo gose eki bakorete nkiebu ase amatuko agocha. Many suggestions have been given, one of them narora director ya culture ogo suggest a street ebe named after him, it is okay. Abande nkorora nkoagacha bare chimonument, it is okay, but I would be of the opinion yare konyarekana e academy ya football ekiagera that is what he was, that is where he was actively involved. E academy ya football ebe established in Kisii here, ebe named after him, then I think nabo tokonyara go build a legacy yaye because ase koba ng'a ne street, 20, 30 years korwa bono omonto nabo agocha oete estreet eria orora na erieta buna bono gwantebirie Tokyo is named after an athlete which I didn't know. So eise koba ng'a ne academy ya football specifically which we are lacking here in Kisii, maybe ebe funded fully by the county government or even by the central government, I think that would be the best way ya go keep elegacy ya John Champion burning and alive. Aye namaoni ane. Iga eyio negasi ase eserekari ababwatani koeneki buna abanyangongo baito mbari kwebwa ase eng'encho omogosori buna nonye Eliud Kipchoge goetera egasi yaye bono ekero kogenda ase ense ya Australia. Ebinto ebinge birosiri birokire erieta riaye Eliud Kipchoge amo ne chibicha chiaye koeneki buna chinse chinde nchibwate obwari boria bokonyara koeneki buna baria banyarire konyegosoreria abanyankongo babo mbari konyara kwebeka. Korende andake ase eng'ana ebwatikane na John Champion namang'ana yokorera ebiombe gia Coaches gose Kisii Coaches Welfare Association na kerokio nkenyarete gosangana Ndizi TV ase banyarete korua ebirengererio biabo igoro yekiombe kiabo obuya bwa ababwatani be chigosori gose coaches konyara gocha amo na koreki buna nkobwaterana bare ase esystem ekobareta bonsi amo na gokinia ebiegwa bie chigosori ime chitimu ao ao. Twende ensemo ya kabere ye studio toigwe enkwana yabo. Naroche mbuya toisaranse chikosi chionsi torose association yaito togochi twakonyana engaki y'amabe nonye engaki engaki y'amaya. Etwachagete twaroche ng'a omopira o Gusii lazima toche amo so that onye totagete gosuka bosio, toche amo naki twaikaranserete togakora obochori, bagatochora buna abateneneri babo. Ntotagete chicoach chinyinge, ntotagete abanto babe trained because omopira tori gochakera igoro aria, omopira ogochakera nse amashinani grassroot. So ntotagete chicoach chinyinge, ntotagete chikosi echi chiche boira gusii. Echallenge eria ero oo neria enke ng'a ng'aki, siku hizi you ogo facilitate mogoe facilitate inwe mweka, mwarangeria chi instructor mwa organize ne mwabanga emepangilio ne branch. amo ne federation korwa igoro iga aria, batotomera ki? Batotomera chi instructor, abanto bamanya korwa bakore chikosi echio. Caf D nabo egokorwa iga iga, Caf D monto tokoenda Nairobi gokora. Caf C nere ekonyora ebwate echallenge yake, ande rende gekogera nabo mokonyora mwatomirwe Kisumu, gose mwatomirwe Nairobi. Because Caf C eki na egento gia gia Caf kia kia Caf tari kia kia national tari kia FKF. Riria rigari Gusii Stadium is our best field that we have in the county but the management ye county government ya taken a lot of time to build that field. For instance, timu yetu ya Gusii FC na Shabana gwakera empira ya yabo iga aria Sony. Keri gento kiya ase ase abanto ba Gusii igaa, togosaba ecounty government batoroserie etiki ya Shabana kiere chitimu chiria chiirane. Goetania iga abwo, gochia ase sub county ekere ebiti bitoko, ebiti tochandete mono, buna bono at some point narora Shabana bagotraineria ase arubu Sameta. Na bono Gusii engima biti mbiyo mpaka baende ararie Sameta. Totagete chikochi chionsi chia Gusii chijoine association eye yaito, ekiagera nere eko make sure ng'a grassroot iga aria chikochi chianyorire eplatform yokoba yogocha koba trained, koba chikochi baria bare approved by FIFA na CAF. Intwe enyomba yaito, omorango oito nore wazi, omorango oito nore wazi, onde bwensi ekochi ende yonsi egofiri ng'a netaete gotojoin korwa rogongo ronde rwensi rwa Gusii, nabe nere welcomed, eche ejoini naintwe, ntobwate ewhatsapp group, aache aeregeste, tobere emari so that twamanya ng'a ng'aki, ng'aki tokogenderera gochia bosio. Chikochi nchire chitaiyo chitaiyo. Botambe nigo bagoteba buna obomo nesigirwe na abanto bare amo mbanya kobunga kiende yonsi. Korende ande ake aye Evans Areba, aye ngati y'abaorokigwa baria timachi gosa nore ekiombe eke? Nonde buna emember, Okay. tinkomocha ase whatsapp group tobwate nkorora tore abanto 29, lakini nabange tore in the larger Gusii that is in Kisii and Nyamira, chikochi nabange tore, nkagerete ng'a tokare kobekana amo nabo tokoba more than 200. So possibly advertisement totarakora buya, egento ekorokwa advocacy ntora ntorakora buya abande bamanye ng'a twachire amo, kobwate tore on our constitution as the leaders have said, and very soon nkorangeria tore emeeting torigererie constitution eywo onye kere buya toyeratify onye kegeneti amendments toyeamend so that tochake, ekiagera econstitution nere ekorokwa rules chiko govern econduct yaito na naki toko relate. So I am for the unity ya chicoach, I am one of them noonde at the the local level, even nationally ni subscribed to eunion ya chicoach echi korokwa KENFOCA. So I am for the idea ya obongo bwe chicoach. Emete na abange bakorigetie bono iga goetera egetaseni kia Ndizi TV abwatani be chigosori gose aye nomogosori korende kochia otiranyara kobwaterana nabarabwo ande ake inki baria batarabwaterana nainwe inki keria bamiseti kerabaere ang'e gocha kobwatana nainwe. Well, abarai baito bakwanire about opportunities ritang'ani. Ekero opportunities chigocha, ekero abanto bare amo, nkobere rahisi konyora information ng'a opportunity yachire. Onye ne training, abanto abatang'ani bagotebiwa opportunity ya training nero, ne association ya chicoach. Joint So, lobbying, lobbying. eh lobbying. So onye tore abanto batato, e association yaito yatebiriwe ng'a etre opportunity nero it means the three of us will go. Onye tore 200, information nabo bacha ase the 200, tomanye goikaransa toboranie ninki criteria ki togotumeka, toya to agree. Therefore, ekero omonto are ase eorganisation ya chicoach, ekero opportunity ende yonsi yachire, nkonyara are konyora information eye, nonya ne opportunity nonya ne echance ya okogenda go ko make use of that opportunity nkoyenyora are. Kabere, Ngoteba bare ng'a kidole kimoja hakivunji chawa. Nabo ndatoke nimbwate idea either in terms of training, either in terms of tactics, gose whatever else it could be, nonya ne idea buna ecourse twakorete recently ya anti-doping, we came to know about it because of sharing. So ekero tore amo, ngoshare tore, eidea eria mbwate nsange na oyominto, nere asange na inche. Someone said when we come together and share ideas, we don't decrease, we increase. If I had one idea and you give me your idea, I end up with two ideas. Ninche ngokoa eyane, you end up with two ideas. So that spirit of sharing ekero tore amo, it builds us, ngotokonyire. So looking at only those two things, na other issues buna welfare, maybe ekero omonto anyorire obobe ngocha tore amo, twarwa onye na erongori yaito, though I would be of the opinion ng'a togende even beyond that. Some of us mbare, bago struggle batabwati equipment. Ekero tore amo nabo togoteba naki, rero nde mono aye tokorera chikon. Mambia mbatebi inche nimbwate chikon, egento nganeti, maybe ne chispeed ladder gose emepira, otebe ng'a rero, ekeombe giaito, nare tokogorera gento gete. So okoagachana oko, ekero tore amo, nabo tokonyara kong'usa amo, twagachane, ekero obuya bore, twakora egento kia ogotwagacha, ekero obobe bore, twacha amo, twatinyania amariga. Aria babwatire agwo iga ndaki onye korwa omobwatani bwe chigosori isukari, ting'a otanyara kobwaterana nabarabwo bagoteba buna ribaga wazi rirabwo togotorikera sms buna Ndizi TV enamba ere ere korwa abwo ase escreen na gose onyare gotorora ase emetandao yaito ime ya Facebook Ndizi TV News ime ya YouTube Ndizi TV News nabo tokondikera inche buna Ndemo Steven goetera emetandao yane Okoenda ensemo ya Facebook Stephen Ndemo JR eyio nere account yane kwanyara gosearch aria gose kwarika emessage gwateba aye ning'o naye naki oranyare kobwaterana na ababwatani buna aba gose ababwatani bande be chigosori abange tokorete ase ensemo eye koeneki buna ngosira tore chigosori. Totiana na amang'ana aywo ya amang'ana ye chigosori gose ekeombe gie chigosori gia Kisii County tware korigereria amang'ana a doping. Doping nengaki eria okonyora omogosori agotumeka amariogo komenta chinguru kero are ase egetii gose takoigwa bororo Erinde anyare gotwara unfair competition ase eng'encho oria onde ere akorosa aye tori korosa ase eng'encho ngotumekwa ore amariogo aria atancheranirie. Ekeombe gia Anti-Doping Agency of Kenya, ADAK, ngiabwate omosangererekano ewiki engima, eworkshop, na ababwatani be chigosori ime ya Kisii County, abaminyoki, abaroki gose coaches, abagosori, bonsi pi ase omoyega oywo orenge okonya kweneki buna bonsi pi banyire amachiko aywo neki kerakorwe, kweneki buna doping teri koba ororo, na egosori yaito teri gotwara Oborimo gose udanganyifu eria ekoraba ororo, goetera aba gose gose ababwatani korigia chinchera ao ao chiokonyara koenekia buna ngosuka bare motwe ase chigosori chitari chitanchiri ne richiiko. Nakoreneria oroboti rwa bene igoro y'amang'ana a doping, togende ensemo ya kabere y'estudio tonyare korora. Buna amatuko agosuka na ebiro bie chingaki goonchoreria, nigo oboamereri bwe chigosori bogendererete komenta. Eyio nigo ekoirera chirombe ao ao chie chigosori na abagosori engaki ende, gotumeka amariogo akanire okomenta chinguru, oboremereria ase chigosori, ogotarosa ase amameranio amo nogotaigwa bororo. Diabetes umekuwa nayo for this long, kuna mali hata inaweza itisha documents zako. Eye nigo yaireire ekeombe kia Anti-Doping Agency of Kenya, ADAK, gochaka etaro ase chikaunti, Erio goikeria ababwatani be chigosori na kobasemi. We advise our athletes, tafadhali don't self medicate. Ewiki eye nigo babeire ime ya Kisii County ase baikereire chimichi ababwatani be chigosori ao ao. And we are going round the county and even the country creating awareness on the fight against doping in sport, providing an education session for them whereby we are targeting to build their competence on issues related to the fight against doping in sport. Obotumeki bw'amariogo y'okomenta chinguru gose doping nigo gokanire nebiombe ebinge bie chigosori gati yabo, Athletics Kenya, FIFA, na ekamati y'ense ya Olympics. Yes, the code requires that all athletes and all athlete support personnel that they know and comply with all anti-doping policies and rules. So it is their responsibility to know and comply with all anti-doping rules and policies as required by the code. Baria bagotoka namamocho aya a doping nigo bagocha bairerwe ebitambokero bie richiiko, ebio bire amo na korusigwa ase amameranio, Gokanigwa gwesoyia ase amaameranio aariganirie nebiombe biria bikonyora omogosori na amamocho ayio, gati y'ebitambokero binde ebinge. We also do carry out outreach programs whereby we go around during sporting events and organize an outreach program where we set up a tent and participants are free to come in and get the information. Ekeombe kia Adak nigo bono giasabire abagosori gotatumeka amariogo akanire na koeneki buna bagosoriri bakobwatia amachiko erio goika ase ebirengo bia igoro. The code requires that all athletes and all athlete support personnel that they know and comply with all anti-doping policies and rules. So therefore, the urge is for athletes and athlete support personnel to build their capacity, to keep on asking for anti-doping education, to keep on attending such kind of workshops whereby they can build their capacity on matters related to anti-doping. Magega y'ogokoora amorokererio abo ase ekaunti ya Kisii, nigo baratare chinsemo chinde ase ekerengo ki'ogoikeria abaorokia, abagosori, na ababwatani abange erio gokeria rimocho ria doping ime ye chigosori. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Ndemo Stephen. Amang'ana arenge igo ensemo eria ya Dans Hotel ase abaoroki abaoroki be chitimu na ababwatani baria ngorora abwo ase ta Vince Areba arenge ensemo eywo ande akaye inki okwanete gwesomi goetera emeroberi buna eye na ekiya abagosori gose ababwatani baresomi goetera emeroberi buna eye ya Adak. Chisemi chinyinge sana nanyorete igoro and I really appreciate. For a long time nabeire Ngochandeka ne issue eye ya doping na anti doping na generally ogoikera ADAC. I think ebarenge God sent because there was a time natemete kobarigia even on Facebook ngatema gokwana nabo lakini ti narora ng'a nabaikera so I was very much excited that they came this way. One, enegerete amange and I want nonya players baito abanto bonsi baria bakorokwa athlete support persons chicoach noo chire abwo bae bamanye what we learnt about. Ntwaraneti about substance chire banned gose chitari allowed gotumeka ase sport. Na to be very precise, egongo eye yaito ya Gusii egento kere very common, aba athletes baito bagotumeka naende getari allowed, ne enyasore. So it is very important bamanye ng'a enyasore teri allowed ase omonto ore in sport, na bamanye chiconsequence, Ekiagera igoro nanyarete kwegera ng'a omonto aise gotoka ng'a natumegete enyasore for real, akamanya kogenda amashindano, nabo akoegwa eban ya emiaka ene. So, epunishment nero, that is one thing, nki getari allowed, na ekero omonto atokire na kerokio epunishment nereri. Nabete surprised also, korania ebinto gete ebinge sana that apart from ogotumia esubstance etari allowed, kome either komenta chinguru gose egento buna ekio, nonya na ekero kero kende abanto aba adaki batagete gocha kogopima. Nkogotebia bare kwabatebereria ngaki gete ng'ai ogotoka, ekero banyare kogokera bagopime. I also learned that according to their code, omonto ase kobabacha ase kobang'aina ng'ai tokogete nkare totebe nyamataro komanyete ng'a okare nyamerako, bacha batuomera you are breaking richiko ria anti doping naende nabo bakonyara go take egesusuro against you. Nka learn also ng'a nonye ninche buna omonto ore involved ase sport, nabo nkonya nabo egento gekonyara kong'iranana. in this manner, ng'ise gotoka ng'a nimaete omonto ogogetumeka and am not doing anything about it, tindi ko report, gose tindi komosemia, then nainche nabo okonyora ng'a nabere action yabere taken against me, gose ebinto mbire biria totebe bagotumeka onye ne chisiringi gose ebinto buna ebi kwebekera amariogo aywo ya doping ase omobere, omonto ase gotoka nabirobio, then you are also guilty of the offences chia. chia doping na nabo action ekonyara koba taken against you. Igo ndake nimete ngwesometie amange na baria batarenge ororo batete buna ekiombe kia DAC ngebwate mpaka online training oranyare gosoa ase ewebsite yabo na kwane ki buna amabori ao onsi pi igoro ya amang'ana a doping anyarire komanyekana. Abwo ase batebete egento ekenene. Omogosori nere okoba affected mono, tari ata team. Ebe ne eteam, korende omogosori nere otwara rigoso nere naye okorusigwa ase etournament, etimu egenderere buna yarenge igo, ase abagosori bagokina, eneki buna tori gotumeka mariogo ya ogotindi, amo ebinto keranyare koeneki buna ase egosori yao, egosareria ecareer yao ase chigosori. Negento kende kia eng'encho mono, abange bateba buna doping, tari tu mariogo aria gochia koebeta oka, Otumeke emete ye kienyeji, lakini ebe nemete eria ere emebe, nero ore erabe emebe gose eratware eside effect, nonye ero nabo ekonyara koba gwatokire kobwate amang'ana a doping, notumeka chicholesterol gose ebinto ebi bibwate buna chisupplement chitari ngiya ase omobere oo, na chirochio nabo chirabe buna doping, nonye aye buna omosori nkwarengerereti gokora bo. Igo ase orongo rwa gusii, abagosori na ababwate banyare koeneki buna korende ore omobere oo, ekegosoa omobere oo eneki buna nokemanyete ase eng'encho at the long run, Omobere oo na ekaria yao nere koba ase obokong'u. Toraende ase omotimoko omoke igo tokoirana, tokoreria amange igoro chie chiligi chiaito Regional League, NSL, KPL, inki kegendererete, toende are omotimoko omoke igo tokoirana, toenderere kwemanyia amange. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwanso bw'omogusii, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rwa Gusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders. Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao, naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompiuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa inse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyio ere ase enyomba ya Old Sansora Building, ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakire esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo kianda, inye isano, enoti inye, inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono ase okoenderera kobwatia egetaseni kia Ndizi TV, aiga nobwansu bw'omogusii, omoroberi ore ase embeo nomoroberi bwe chigosori okoretwe na inche buna botambe Ndemo Stephen, Captain 001 na ntoraige na Evans Areba, omoorokia omonene gose coach bw'etimu ya White Hart FC, etimu kogosori ime ya Division 2 korende goikera bono iga Egosori babwate rituko ria mambi yanyarire gosukigwa omotwe ne chitimu chinde chi'orongo rwa Gusii ria chia Division 2. Egosori chiabo chiarire gosukigwa omotwe ake ande ake ase obotukanu bore gati yabo ase oborai gose oboteneneri bwa FKF ne chitimu echio ase togosaba buna okoigwana okuya koboro gati ye chitimu erinde chigosori chinyare kogenderera. Korende omonche baria buna bono iga egosori ya Arsenal nigo egendererete, egosori ye etimu ya Chelsea nigo egendererete. Naende bakobori nki igoro ya Manchester United eyio ntori gokwanera ase eng'encho na ebinto bierire riagosori yerire ase Manchester United yanyara goika orwe egori eyemo ase rigena ri'esagero na etimu ya Everton. Kwaneki buna amang'ana a top four, UEFA Champions League na amakong'u ake ase etimu ya Manchester United korende ase enkoyo kende gionsi nabo ekonyara konyarekana. Korende bono omochie omoriri ase eligi ya Nyanza Regional League naende yagendererete kobwata ase gotebigwa buna eraundi eye chitimu chinyinge sana chianyarire gwetoma koeneki buna ngosuka chire motu. Gotebigwa chitimu chiakina korwa inse nachi chintindi mono chitindiete sana engaki eye chiabo Small Simba igo ntobete korora inki keranyare gokorekana gose inki kegendererete ase eligi eyio ya Regional League ensemo eyio. Korende toranyara gokwana amange naro tonyarete gosanga nere korwa etimu ya Ichuni FC. Ore gokwanera igoro ya obotindi gose competitiveness ere ase eligi ya Regional League korwa ase baria egekoroto gekobeta boronge chitimu chiria. Twende ensemo ya kabere ye studio toigwe eng'ana yaye. Ase Regional League omanyete ntete abe eligi ye season eye, eligi eywo ere enkong'u kobua nonye Div one. Oise korigereria mono chitimu chiruete Kisii County, oise korigereria etimu ya Borabu Bomachoge, origererie etimu ya Gucha Combined, origererie etimu ya Ichuni, origererie etimu ya Small Simba, ne chi kera etimu ere Kisii County na etimu enkong'u sana. Naende eligi eye is very competitive kobua last season. Egento tware gosaba, management ya eligi eye ebe up to task, emanage eligi eye buya. Chitimu anga chigochia koba promoted next season, chibe promoted on merit. Okay, rituko riria buna eseason eye, ri- nya- ri- regional league eye side eye ebwate chitimu chinyinge sana. Echinde chiachete noo tomaeti naki chiachete lakini chiko increase expense kia eleague eye. Lakini togosaba ng'a eleague ero mbuya ere and it's giving us a lot of time to deliver our potentials. Reke bakwanera buna eligi eyio bande chitimu chinge chianyarire gosoa mpaka bagosio ngosori ki bakoenda nere ringotebia buna eseason enyara goeta. Chitimu chiarenge ang'e ikomi na ibere korende bono iga chiasukire mpaka emerongo ebere. Korende ki buna kera etimu yature chigosori 16 chinde home and away igo ekero kegetira akego kere ime ya regional league. Korende ngaki eyio togotigara abwo ase regional league rituko ria mambia Tobwate egosoria enkong'u gati y'etimu ya Small Simba korwa ensemo eria ya South Mogirango erabe gekogosori na etimu ya Ichuni Combined FC, chitimu chire namba ibere na namba isato ase ogotenena kw'eligi ya Regional League. Ande ake ochichi natokwanerete inaki biariganetie buna Ichuni FC bosibwa bw'egosori eyio, twende ensemo ya kabere y'estudio toigwe eng'ana yaye. Bono iga Ichuni Combined nigo tore namba ibere, gose twagachagete eligi eye ntoraitwa, naende buna jumapili tobwate Small Simba, ntokumeti gose Small Simba togochi koumera, because Small Simba ntwanyumerete nonye na ase Matoke Open Tournament, tokabaorokia buna berogete abanyene ng'a they are Small Simba they should be small always. Igo naende buna togocha koenda maaro gochi koumera Small Simba, I want to prepare them psychologically that they are going to face the champions of Kisii County. And when we are going there, we are not going ntori koenda ororo tochi kwoyia point chitari isato, chipoint tokoenda ororo ni isato, mbarorire egasi twakorire etimu ya Gucha, egacha koro korwa magega egacha koequalize edageka ya 90, ntwaenda boma borabwo bamatoke bakagoequalize edageka ya 90. Iga ekero tocha koenda Small Simba ntori gochi gokora amagoso aywo. Buna tokobabeka egori, tobaitere sobo, naende bagocha gocha aiga tobaite, nto we are very sure. And I want to promise them wherever they are watching from ng'a togocha maaro. Bearigani nkobaita tore buna Ichuni ward combined, tari gose togwetogi, we are preparing nonye naye noroche we are ntogende go prepare and we are going to face them. Every game otokonyeira buna efinal. Gese tocha go handle small Simba, we will handle them amicably. Obwo nabwo oboremu abatiti gocha batwara gose ababwatani be chigosori ime ya timu ende yonsi korende chidakika emerongo kianda ase egetii nachio gotwara richibu ri'omoerio. Ndake obwamiri obogati etimu ya Small Simba na Ichuni FC. Small Simba netimu yarwanire korwa County League yasoire ime ya Regional League na Ichuni ero noroche amang'ana atamato gabweka efaida rende baumeranete obwamereri mbore gati abwo. Naki oratebi igoro ri'egosori ya mambia? Narigereirie confidence of the coach. Uh, nomobwatani bwa etimu eywo eh. Coach ya Ichuni. It is a good one, it's a positive thing koba that confident. Lakini ngoteba tore when you approach any match, igo okogenda ore kore ready for any eventuality. I think egento kerache kedetermine outcome ya egame eye mambia, na ebinto tokoroka the smaller details. The smaller details ninki eke? When you have the ball, nki ogokora noro? For the two teams. When they lose the ball, how do they respond? If any one of them relaxes on those small details, maybe you lose the ball, use bahati nini, egoli. If you have the ball and maybe you have a goal scoring opportunity, use by yabeire defended. So onyore egame gekoenda edraw or something like that. Well, tinkomanya maybe nabo history ere eirorire, gose history eri kwa fresh, ekiagera football na egame ya possibility, nabo okorora ng'a ichuni maybe their run has been good one, na small simba nabarabwo maybe they are going into the match with that underdog mentality. Nabwo namba isato. Yes, so nkogenda bare ase ichuni baria babaitete matoke cup, so maybe they want to prove a point to them ng'a bono maybe you beat us ri twarenge away from home, bono mwachire nka we want to to prove to you that when we are at home we are different. I don't know, nabo oranyore na efactor ya efan nero, oyio togochi twaba the twelfth man, onye efan ya small simba kare omonto ore very influential, then nabo oranyore nere kagodetermine outcome. So I want to say anything can happen in that game tomorrow, and whatever outcome result erache eche korwa abwo, both sides chiya accept rende ntobasa gotwara stress moono barengereria about the next match. Inche buna botambe nigo ngoteba buna may the best team win ase ensemo eyio korende nigo egosoera abe entindi sana eraroche ogotena kwa regional league ning'o okoenda igoro ning'o ogosuka inse ning'o okorwanera number one etimu ya bomachoge nere etang'ani ning'o okonyerwanerera ochi konyerwania ensemo eyio nangotebia buna egosori yarenge rero Gosori gati y'etimu ya Gucha FC noche esati eye erikire Gucha FC. Etimu ya Gucha FC na Kisii Industrial nero yanyarire koera ase chiaenda makari y'ogotabekana igo koeneki buna amang'ana nagente gokong'a ake agwo ase Regional League ne chitimu ngonya kwerwani chire korwanera chire gosuka motwe ase eligi eyio. Korende abange nemete bakweboria ande kera kero tori gokwanera amange igoro ya Shabana FC, Gusii FC, Fortune Sacco, chitimu chia NSL. Inyora buna omwancho omoriri buna eweekend eye Echire ase omotima komoka egese engencho goikera bono iga, chitimu chinyinge chiagosoire chigosori chiabo ikomi na kianda, 19, echio chire ime ya first leg, bono bachiete omotima komoka igo bosi bogochaka kwa second leg. Nainyora buna goikera bono iga, nigo etimu ya Shabana FC ere namba isato ase ogotenena kwa NSL eye magega ase eweekend yanyara goeta etimu ya APS Bomet Yasiri chipointi ibere magega yokoenda amakari, etimu eria kare buna Fortune Sacco nere egasiri chipointi ibere magega yokoenda amakari chitimu chire igoro ya etimu ya Shabana FC, korende etimu ya Gusii FC nero yanyete goikorwa chigoli inye ase egoli eyemo korende ki buna amang'ana atari maaya mono ase etimu ya Gusii FC. Ase edaika eyemo ande ake ninki oratebe igoro ya obwameri bwa NSL buna yaikire bono egochi gochaka second leg ne chitimu chiaito chia Gusii aa. Last time ekero narenga natebete there were some changes in Shabana, some of the players konya basokire bagacha during the transfer window na ecoach orenge standby akaba replaced ekero barete Sammy Okot the veteran. Today ekero nde igaa ntagete goteba ng'a my word has come to be fulfilled because Shabana has continued to post good results naroche out of the out of the I think it is a 15 points they are having 12 points they have posted very good results gese narwete iga and nachi chiabairire baka namba isato I will repeat the same thing eri natebete a league is a very long ege ege marathon still second leg eye etigarete 19 matches when we calculate 19 times 3 etokonyora 57 points inchire 57 points echi nabo chigopush Shabana chiyebeke namba eyemo etire to the Premier League without a playoff. Still the 57 points ase kolegeza asiri nabo okonyora kegotigara namba isato kegokora namba isato chigoaka eplayoff gose even eche ekore lower than number 3 but I don't hope and I don't really expect that to happen. The same for our brothers Gusii in as much as they are number 19 naroche with 18 points I think they have 57 points to look for. If they can reorganize themselves I may not know very well ng'a issues ki babwate currently but rende break eye ewiki eyemo nabo okonyora babekire their house in order bagochaka second leg nabo baranyore chipoint chionsi 57 gose banyore nonye 50 gose nonye 45 I am very sure if they get 40 points and above tibagokora number 19 nabo bagokora Goetera abwo, igo buna egetiro nkere ororo ase etimu ya Gusii FC na ase etimu ya Shabana FC keraganigwe ase bono iga, negento gekorokwa buna consistency kobua kera egosoria gocha erinde onyare gosuka motwe. Torande ase omotimoko moke gotokoirana, nimaete Champions League yaante kogosorigwa, Manchester United yarenge ororo, Arsenal yarenge ororo, korende chitimu chinde chia England nchiarenge ororo ase amamerani ayio a Champions League. Tokoirana, Ntoreire ase oboime buna chitimu chianyarete kogosori keboikeranu. Obonchoreria bwe televishoni ya Ndizi TV. Bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere.